Дзӕуджыхъӕуы дарддӕр цӕуы акци «Мы вместе». Бархионты ӕххуысцух бинонтӕн сӕ хӕдзӕрттӕм ласынц хойрӕгты чыргъӕдтӕ. Уый канд Дзӕуджыхъӕуы нӕ, фӕлӕ ма районты дӕр. Йӕ аразджытӕ сты Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ. Уымӕй уӕлдай ма цы хуызы ӕххуыс кӕнынц адӕмӕн, уый тыххӕй радзурдзӕн Дзудзойты Фатимӕ. Ацы хӕдзары Ватутины номыл уынджы цӕры нӕуӕдзаздзыд Марта Каменева. Уазджытыл алкӕддӕр бацин кӕны, уӕлдайдӕр та ахӕм ӕхсызгон хъуыддаджы фӕдыл. Оказали тоже мне очень Ацы ӕххуыс у тынг ахсджиаг хъуыддаг, уӕлдай ӕхсызгон та ма уый у, ӕмӕ нӕ фембӕлдтӕ рауайынц цымыдисаг. Мӕ ныхӕстӕ сын ракӕнын, бузныг сӕ дӕн, кӕй нӕ рох кӕнынц хистӕр фӕлтӕры. Бархионтӕ йын ӕрбахастой хойрӕгты чыргъӕд. Ахӕм ӕххуыс ма бакодтой, цӕрын чи нӕ фӕразы, ахӕм фӕндзай бинонтӕн. Уӕлдай ӕргом ма здахынц бирӕсывӕллонджын бинонтӕм дӕр. Сабитӕн арӕх балӕвар кӕнынц уӕлӕдарӕс. Нӕ пъланы ис Ӕрыдоны районмӕ ацӕуын, Алагиры районмӕ ацӕуын, хӕринагӕй рахизгӕ ма дзабыртӕ кӕмӕн нӕй гыццыл сывӕллӕттӕн, дзаумадарӕн, уыдӕттӕ йедтӕ дӕр нӕ бон цӕмӕй у, уымӕй сӕм кӕсӕм. Ацы ӕххуыс бархионтӕ кӕнынц Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты акци «Мы вместе»-йы фӕлгӕты. Сӕ фарсмӕ ма ӕрбалӕууынц амалхъом ӕмӕ хӕларзӕрдӕ адӕм. Афӕдзы райдианӕй хойрӕгты чыргъӕдтӕ байуӕрстой 500 бинонтӕн. Ӕрбадзырдтой бирӕ адӕм, кӕцытӕ хъуагдзинады мидӕг сты ӕмӕ бузныг Хуыцауӕн фадӕттӕ нӕм ис, нӕ ӕвдисы, нӕ къух ӕвдисы ӕххуыс раттын уыцы бинонтӕн. Коммуналон лӕггӕдтӕм бафидын, афтекмӕ хостӕм ауайын, агъуыстытӕм базилын, ахӕм хуызы ӕххуыс кӕнынц цӕрджытӕн бархионтӕ. Канд Дзӕуджыхъӕуы нӕ, фӕлӕ ма республикӕйы иннӕ районты дӕр. Дзӕдзойты Фатимӕ, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.